Bonswar, bilten i konmans avek bann gran tit parey labitid. Dan bilten tanto pour sa Merkredi le 12 Mars, Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki pou annan enn de amelyorasyon dan serten lenfrastriktir ek servis kot Erport Enternasyonal pour delivre en meyer servis. Pou napa semen ki pou ganny konstri dan montanny Silhouette pour sa proze lotel Grand Babe. Ombudsman ek Komisyon Drwa Imen in dir ki zot in pare pour konmans lanket dan lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée an Desanm lannen pase. Osi dan bilten tanto, ansyen Komisyoner Komisyon Reveni, Madanm Véronique Herminie, in donn son reaksyon apre ki son non ti ganny mansyonnen dan larepons en PNQ dan Lasanble Nasyonal yer lo size peyman taks par lakonpannyen Travizory. Plizyer travayer Konsey Nasyonal pour Zanfan e Lopital Sesel, zonm konman fanm, in swiv en formasyon lo ledikasyon seksyel pour ede gid bann zenn lo bann size ki annan pour fer avek relasyon e osi lasante seksyel. Annou vwar bilten an detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan ek son delegasyon in vizit serten lenfrastriktir kot Erport Enternasyonal pour vwar ki mannyer pour amelyor e refer serten bann lenfrastriktir. Sa avek bi ofer en meyer kalite servis bann kliyan. Se otour Erport Enternasyonal ki Prezidan ek son delegasyon in al fer en vizit pour vwar ki bann keksoz ki kapab ganny amelyore e modifye pour byennet piblik ek viziter. Prezidan Wavel Ramkalawan i dir menm si servis kot Erport Enternasyonal i lo en o nivo e pe ganny rekonnet o nivo enternasyonal e rezyonal pour kalite servis ki ofer, pou bezwen annan serten amelyorasyon lo serten lenfrastriktir e met serten servis ki ofer lo en pli o nivo. Kot bagaz, nou annan zis en carousel, i pa sifizan. Letan en avyon i arive, parfwa dan Sanmdi spesyalman, letan ou annan ou Condor, ou annan ou Turkish Airlines, ou annan tou bann diferan avyon ki vini, i pa sifizan. E alors, tousala i form parti sa plan ki nou annan pour nou nouvo airport, ki nou espere ki pou dir o pli vit posib nou ava kapab konmanse. So, i annan defayans. Kot cargo, letan ou regarde, i annan en kantite keksoz ki bezwen fer. Me tousala se bann keksoz ki, wi, zot ankor pe fonksyonnen, wi, zot ankor pe donn sa servis, me selman nou pou bezwen regarde ki mannyer nou aranz tousala pour nou kapab vin sa destinasyon, parey ki Sesel i en destinasyon senk zetwal, me ki nou airport osi tou i ava vin en airport senk zetwal. Parski nou airport, i pa zis en airport lokal, i en airport enternasyonal ki ganny bann assessment, e baze lo sa assessment, zot kapab ferm nou airport tou, e sa i en keksoz ki nou pa anvi arive. Alors, mon krwar ki dan bann demars ki nou pe fer, se toultan pour nou regarde ki mannyer nou kapab fer Sesel avans pli o posib. Prezidan Wavel Ramkalawan ti ganny akonpannyen lo son vizit kot Erport Enternasyonal avek son Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis pour Transpor Anthony Derjacques, Sef Egzekitif Lotorite Lavyasyon Sivil Gary Albert e lezot responsab lazans e departman ki annan lyen direk avek servis sekirite kot erport. Premyerman, delegasyon prezidansyel ti vizit langar kot bann parsel i ganny mete. So from here, there's only one way out. E apre, i ti al vizit lasal arive e lasal depar, kot i ti ganny sans enterakte avek bann manm lekipaz. Apre son vizit kot sa bann fasilite, Prezidan Ramkalawan e Vis Prezidan Afif ti zwenn avek bann responsab ki ofer servis sekirite lo erport. Letan nou'n adres bann size laba kot cargo, nou'n war ki pou dir i annan serten lenfrastriktir ki zot bezwen imedyatman. E lo kote gouvernman, nou pou fer sir, par egzanp, i annan en nouvo scanner, pour ki sa scanner i ava parey sa enn la ki letan nou pe fer bann export. E pour letan keksoz pe rantre dan pei, e sa i ava kapab permet nou detekte plis keksoz ki petet ilegal ki pe rantre dan pei. So, i annan serten travay pour fer la. Mon'n osi vizit sa bout ki pou annan pour fer avek Lapost, en courier center, kot tou bann parcels, letan i rantre dan pei, i ava laba, i ava en sorting landrwa. E la ankor enn fwa, dimoun ava kapab ganny zot bann parsel pli vit posib. Me an menm tan osi, sekirite i ava reste. Prezidan in remersye e felisit bann travayer kot erport pour zot servis e demann zot pour kontinyen anmenn sa servis lo en lot nivo e demann tou dimoun pour zwe zot rol pour delivre en meyer servis. I pa zis sa dimoun ki pe vin resevwar en kliyan ki bezwen riy avek li, ofer li sa kourtwazi. Depi sa dimoun ki travay kot lasante, letan i rantre lo avyon, i bezwen konmans montre sa kourtwazi. Konmsi mon anvi ki nou tou nou realize ki pour dir akeyir en viziter i nou responsabilite. E ki erport konman en landrwa ki annan sa eleman sekirite, nou pa kapab zis vin lo erport pour nou fer sa ki nou anvi. I annan en lord lo erport. Sesel i ganny klase parmi bann premye erport dan Losean Endyen. Sef Egzekitif Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, Cyril Bonnelame, in konfirmen ki pou napa en semen ki pou ganny konstri dan montanny Silhouette sorti La Passe pour al Grand Barbe dan kad en proze lotel Grand Barbe. Msye Bonnelame in dir ki sa proze touristik i ankor pe ganny konsidere anliny avek letid lenpak lanvironnman, EIA. Silhouette ki arive, parey zot konnen, i annan en devloper ki enterese, ler mwan mon'n pran, i enterese pour li devlop sa resort. So, zot in konmans zot EIA process, and mon konnen pour dir i annan apepre de ouswa trwa iteration, konmsi nou go back and forth dan lanvironnman. E la lanvironnman in donn zot ankor en set of klarifikasyon, bann lenformasyon ki zot bezwen, e ki kapab, akoz ICS ki fer zot EIA, pour kapab met sa lenformasyon pour lanvironnman go through and aprouve ouswa pa aprouve sa proze. So, i ankor pas dan staz inisyal, mon kapab dir. E sa interview avek Msye Bonnelame ti osi abord plizyer size ki konsern travay IDC e ki pe pase dan progranm, e sa pou pase, pardon, dan progranm News Extra demen swar. Ombudsman ek Komisyon Drwa Imen in anonse ki dan en kominike konzwent ki zot pe al konmans en lanket konpreansiv, endepandan e enparsyel dan lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée le 5 Desanm lannen pase. Sa de lenstitisyon in dir ki zot rekonnet konsern piblik lo sa lensidan e zot in reafirm zot langazman pour dekouver laverite, asir lazistis e osi fer ki bann lenstitisyon i rann kont. Ombudsman e Komisyon Drwa Imen i dir apre ki zot ti'n donn bann lotorite piblik en peryod 3 mwan pour konplet zot lanket, zot lo zot kote, zot in konplet tou bann prosedir preparasyon neseser pour sa lanket ki zot pe al fer dan sa lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée le 5 Desanm lannen pase. Zot dir ki lapros ki zot pe pran se pour asir lentegrite, latransparans e lefikasite sa prosesis. Sa i enkli mobiliz resours, donn formasyon spesyalize pour bann ki pe fer lanket e devlop bann prosedir spesifik pour bann lenstitisyon anliny avek zot manda e meyer pratik enternasyonal. Zot dir ki zot in fini met bann prosedir e protokol an plas pour sa lanket. Ombudsman e Komisyon Drwa Imen i dir ki sa lanket pou fer dan en fason striktire, dan plizyer faz, pour fer sir ki i ganny fer byen. Sa i pou kolekte levidans preliminer avek piblik e okenn dimoun ki ti temwanny oubyen ki'n ganny afekte par sa lensidan, anmas levidans preliminer avek bann deteni, rod reaksyon avek bann lotorite piblik relevan, fer bann interview pli aprofondi oubyen investigative interview si neseser, finaliz bann levidans ki ganny anmase, fer zot analiz e ekri zot rapor e anvoy rapor final kot bann lotorite relevan e fer swivi lo bann rekomandasyon. Ombudsman e Komisyon Drwa Imen i dir ki sa lanket i ekspekte konplete ant 6 a 9 mwan an vi konpleksite sa lensidan. Sa de lenstitisyon i dir ki zot rekonnet konsern piblik lo sa size e zot in reafirm zot langazman pour dekouver laverite, asir lazistis e fer ki bann lenstitisyon i rann kont. Zot pe demann korperasyon, pasyans e pour bann partener, manm piblik annan konfyans dan zot pandan ki zot pe fer sa lanket. Pour pa konpromiz lentegrite sa prosesis, Ombudsman ek Komisyon Drwa Imen in dir ki zot pa pou donn okenn interview medya ki annan pour fer avek sa lanket ziska ki sa prosesis i an terminen. Bann peser ki konmela servi bazar Sir Lewin Clark anvil pou byento bouz kot en bazar ki sitye ant de ronpwen ki al ver Ile du Port e lot ki al Anse Etoile, pa lwen avek ansyen sant kominoter Larivyer Anglez. E se Lotorite Lapes Sesel, SFA, ki'n konstri sa bazar tanporer. Se isi Rivyer Anglez, dan sa bazar tanporer, ki bann peser ki konmela pe servi bazar Sir Lewin Clark anvil pou kapab vann zot pwason, letan ki bazar aktyel i fermen pour renovasyon. Responsab proze, Neil Richard, i dir ki sa bazar tanporer in fini konplete e ki la i reste bann pti travay pour fer. Parey ou war, bazar in fini konplete, bazar tanporer. I reste nou zis bann pti minor works to be done, okay, which includes refer son external work, ki nou pe al met en pe makadam, okay. Zis pour fasilite zot, okay, ler lapli i tonbe, pour zot pa ganny bann issue delo or whatsoever. I pou en bazar ki pou fasilite zot. Nou konnen pour dir i pou annan en pe issues, sa ki zot ti annan, Sir Lewin Clark, i pa pou parey la. Me as much as we can, nou pou ed zot while they are, zot pe operate, okay? Si i annan keksoz ki nou bezwen fer adisyonnel, SFA i pare osi pour li fer, pour azout keksoz ankor lo la. Msye Richard i dir ki pour lemoman, bann peser ki pou bouz Rivyer Anglez pou kapab anmenn sa bann bak ki zot pe servi pour met zot pwason ladan. Anmenmtan, in fer kler ki pou napa sekirite ki pou vey sa landrwa. Me malerezman, the site i pou reste ouver li. Okay, akoz faz 1 in konplete e nou pou bezwen tir sa bann hoarding ki nou ti'n mete pour faz 1. Okay, si nou war nesesite dan lefitir, maybe we can consider it, but parey mon'n dir ou, i pou difisil akoz i annan en lot proze ki pe al konmanse by lafen lannen pour devlopman faz 2 English River. Msye Richard i dir ki zot pa'n kapab fer en lenfrastriktir pli gran ki sa, akoz ki SFA i annan plan pour sa landrwa. Dan faz 2 English River Bazaar, okay, me English River Bazaar i pou en bazar en pti pe pli modern. I pa pou parey sa ki nou deza, bann bazar ki nou deza fer. I pou annan osi son laspe komersyal, okay, i bann landrwa ki SFA pou rent out, okay. Parey ou konnen, i kout SFA bokou pour maintain sa bann bazar. E nou bezwen kree bann fasilite ki soutenab e zot kapab ganny reveni pour maintain landrwa. Yes. Proze dezyenm faz osi pou include enstalasyon ponton, okay, avek en landing area osi. SFA i dir ki zot in an konversasyon avek bann peser toudilon sa proze. In osi fer kler ki zot annan plan pour mentenir lizyenn dan sa landrwa dek ki bann peser i bouze. Ansyen Komisyoner Zeneral Komisyon Reveni Sesel, Madanm Véronique Herminie, in dir ki i mal pour Vis Prezidan Ahmed Afif nonm son non dan Lasanble Nasyonal yer bomaten an relasyon avek en PNQ konsernan peyman taks par Travizory. Madanm Herminie in demanti sa alegasyon par Vis Prezidan e in dir ki napa zanmen e ki pa'n zanmen siny okenn lagreman taks avek Travizory. Madanm Herminie ti Komisyoner Zeneral SRC ant Oktob 2019 ek Zanvye 2023. Mon tit ti Komisyoner Zeneral, pa Kontroler Zeneral. OK? Kontroler i baze kot Minister Finans. An dezyenm, pa Véronique Herminie ki ti anmennen Travizory Sesel. OK? E trwazyenm, pa mwan osi ki ti sinyen lagreman avek Travizory. E katriyenm pwen, pa ni menm mwan ki ti donn li exemption pour VAT. OK? So, mon enteraksyon avek Travizory in vin atraver Customs e atraver tax. E premye fwa ki nou ti zwenn Travizory ti pour Customs, e sa ti ganny fer dan prezans Commissioner Customs, Msye Barak. Apre ki nou'n resevwar plizyer email sorti kot PS Alain Renaud. So nou konman SRC, vi ki nou pa fer policy, mon ti bezwen demann permisyon avek SS Payet eski i oke pour nou rankontre sa bann dimoun? Parski nou sa letan, that was the first time ki mwan personally, mon'n come across dan non Travizory. Mon'n bezwen al rod lenformasyon, lekel zot, ki zot pe fer Sesel. E se la ki mon ganny konpran, zot in vin Sesel pour COVID e pe travay ek Minister Lasante. Apre ki nou'n rankontre Travizory, nou'n met definitivman SRC e Customs, nou ti enterese dan teknolozi parey. OK? I donn nou lenformasyon an avans pour bann pasaze. Si ou pou donn okenn antite en exemption dan tax, right? Mon pa pou dir term VAT, mon pou dir tax, i osi en desizyon polisi. Se SRC i enplimant polisi e polisi i ganny fer atraver Minister Finans. Me sa ki pli enteresan ek sa case, se ki VAT napa exemption. Because ler ou pe operate Sesel konman en antite etranze, ou anrezistre Sesel, ou bezwen pey tax. De ki en pti biznes Seselwa i desot threshold 2 milyon roupi, nou SRC nou pe tay deryer li, nou pe dir li vini, ou bezwen vin anrezistre pour vin pey VAT, ou liable to VAT. E mon rapel, mon ti rankontre sa msye dan lofis kot SRC, i ti dir mwan byen kareman, "We are exempted." OK? It was a surprise parski normalman, letan en biznes i ganny exemption anba lalwa tax, SRC is the first place ki resevwar en kopi dokiman. Pa nou ki fer, right? So nou'n al rod dokiman kot sa ki sipoze fer. Personn pa'n zanmen reponn mon email kot Minis Finans e SS Payet pour dir mwan, pour dir la, la kopi agreman ki nou annan avek Travizory, this is laranzman ki nou annan kot i konsern sa, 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 osi konsern SRC, OK? Dan mon handing over notes ki mon ti ganny sans anvoy kot sa nouvo CG, anvoye en an apre, akoz en an apre ki nou ganny nouvo CG. OK? Le 1er Mars 2024, mon ankor annan mon email, parski i sorti lo mon email personnel, mon ti napa akse avek email SRC sa letan. E ladan, Travizory i enn bann item lo lalis, e mon ti dir li, this is a VAT issue ki pa ankor ganny rezourd, it is a policy issue, and most likely could also be political. Mon'n antann VP in dir pour dir SRC oubyen mwan, mon'n ganny 6 mwan, right, pour mon pran aksyon, whatever. Mon pa'n zanmen war sa lenstriksyon ek sa agreman. Si mon pa'n zanmen ganny agreman, mannyer mon pou pran aksyon? Pour gouvernman kapab donn exemption okenn dimoun anba lalwa VAT, i bezwen al amann lalwa, e al anmenn li devan Lasanble. Ozordi nou Mars 2025, ou war, pa mont devan televizyon pour vin kraz sa madanm akoz son sinyatir in ale plis ki tou sa letan, be sa ki'n la, li ki'n fer li lo Travizory li. E parey nou'n dir, Madanm Herminie i ansyen Komisyoner Zeneral SRC, e konmela i annan son prop biznes, e sa interview pour en size ki pou pase dan enn nou prosen News Extra. Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, ti dan Lasanble yer bomaten, kot i ti pe reponn en kestyon konsernan size landfill e bann lensidan dife ki arive laba. Sa i ti en kestyon ki ti ganny demande par manm elekte pour manm distrik, manm parti US, pardon, dan Lasanble, Louisette Tambour, i ti pe demande ki gouvernman pe fer pour met alafen avek sa bann dife ki pe pran souvan lo landfill, e an repons, Minis in dir ki deza i annan en seri formasyon avek bann eksper landfill sorti kot Labank Mondyal, e apre i osi annan bann mezir pratik ki Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte pe met an fors. E sa i enkli ranforsman stok later rouz pour kouver salte. Nou a realize ki ozordi landfill son kouvertir in bokou amelyore konpare avek bann lannen oparavan, e ki letan i annan bann lensidan dife, ou vwar ki tre vit lazans i kapab servi kouvertir pour anpes li propaze. Lot keksoz ki lazans pe fer, se anmenn en laponp ki pou ponp delo sale, en laponp ki pwisan, ki pou ganny aste, ki pe ganny aste par Departman Dezas, e sa i pou ede pour ki landfill i annan son prop sistenm ponp delo, e ki menm si i annan difikilte avek SFRSA, i a kapab kontinyen fer son loperasyon an sekirite e asire ki zot kapab met anba kontrol okenn dife ki arive. E sa i en defayans ki ti ganny idantifye dan bann lensidan presedan. Lot keksoz ki lazans in deza komanse, se enstalasyon lekipman CCTV camera ek thermal camera. E sa, parey mon'n dir, sa travay in fini komanse. E sa pou permet deteksyon tanperatir letan i monte lo landfill, e osi deteksyon okenn mouvman e okenn endividi ki traverse dan landfill a okenn moman. Parey nou konnen, i annan plizyer lensidan ki nou kapab asosye avek aktivite dimoun lo landfill. Pa neseserman ki landfill in pran dife, me ki dimoun in aktyelman fer serten aktivite ki'n koz dife dan landfill, e nou bezwen annan en pli bon kouvertir pour asire ki nou konnen lekel ki pe sirkile dan sa bann landrwa. Touzour dan sesyon Lasanble yer, Minis Flavien Joubert in osi dir ki annan en bon pe ektar later ki zot in lwe avek fermye, me ki pa pe ganny devlope. I azoute ki napa prodiksyon ditou dan serten ka. Minis Joubert ti fer sa bann remark dan Lasanble, parey mon'n dir, an repons en kestyon par manm elekte distrik Baie Lazare, François Adelaide. I ti eksplik bann nouvo polisi kot i konsern later agrikol ki'n ganny distribye. Ranforsi sirveyans lo later agrikol pour asire ki zot pe ganny byen servi e ki bann kondisyon lo lease pe ganny swiv. Adres bann problenm kot fermye i ganny later me pa servi li dan en fason optimal e osi repran later agrikol ki pa pe ganny servi konpletman e redistribye avek bann fermye serye ki annan en plan kler pour devlopman agrikol. Parey in deza fer remarke avan dan lepase, Mr Speaker, i annan bokou later ki dimoun in pran, me ki ozordi i pa pe ganny servi, ki fer ki nou stok later i annan en poursantaz ki anba prodiksyon ozordi, e i annan en poursantaz ki vreman pa pe ganny prodwi, pa pe prodwi ditou. Idantifikasyon ek sekirizasyon later avek potansyel pour devlopman lagrikiltir, met an plas en plan itilizasyon later agrikol ki pou pran kont baz striktir tel ki semen, delo ek elektrisite avan nou distribye avek bann fermye. Ranforsi sirveyans lo later agrikol pour asire ki zot pe ganny byen servi. An 2024, departman in fini, in demark 26 ektar later e nou pe anvizaze demark ankor 20 ektar an 2025 avek en bidze 450 000 roupi. Apre sa, nou pou reste ankor 27 ektar ki bezwen ganny arpante. Nou osi pe travay avek Minister Later ek Seychelles Planning Authority pour asire ki avan en lease i ganny donnen, nou annan survey apropriye ek bann striktir de baz, parey semen, drenaz e akse pour delo e elektrisite dan bann landrwa. Minister i konsyan sa target gouvernman pour protez tou later lagrikiltir. Nou annan en nouvo lalwa lagrikiltir ki byento nou pou vin avek dan Lasanble pour ed nou fer sa e gard nou langazman pour asire ki later agrikol i ganny optimize e servi dan en fason ki benefisye devlopman sekter agrikol dan pei. En zenn atlet Pralinwa, Rashid Payet, in etabli nouvo rekord nasyonal dan lakours 300 met, en konpetisyon ki ti fer Sanmdi pase Stad Popiler. Rashid ti konplet sa lakours dan 36.60 segonn. Sa i pli vit ki sa rekord 36.25 segonn ki Evans Marie ti etabli 25 an pase, le 4 Mars lannen 2000. Dan nouvel sports taler avek Enrico, nou zournalis Vitana Gabriel i koz avek Rashid lo son lakonplisman. Prosekisyon pe rod led eksper mediko-legal pour egzamin dokiman ki ladefans in prezante an kour, sa i dan ka zarm ek prevansyon terorizm. Bomaten, sesyon ti kourt apre ki avoka prosekisyon Stephen Paus ti enform Sef Ziz Govinden ki'n konmans pran kontak avek eksper Royaume Uni e posibleman osi Lostrali. E vi ki toulede kote ti napa nouvo temwen pour kriye bomaten, Ziz in donn prosekisyon ziska 9h30 demen bomaten pour fer konnen ki distans zot in arive avek sa demars. Parey nou'n raporte yer, ladefans in prezant en dokiman ki enn parmi bann akize, Mukesh Valabhji, i dir ki ansyen Prezidan René ti sinyen devan li an 2003, ki donn li lotorizasyon pour annan en armri kot son rezidans Morne Blanc. E sa dokiman i dir ki sa lotorizasyon i valid ziska ki en lord par en prezidan i retir li. Prosekisyon in kestyonn si sa dokiman i otantik e akoz aprezan ki i traverse. Progranm Lasante Lafanmir kot Lazans Swen Lasante, an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in lans en linisyativ pour ranforsi ledikasyon seksyel pour bann etidyan. Zot ti organiz en sesyon formasyon 5 zour resaman, kot 16 zot bann travayer ti asiste, e sa pour donn zot bann konpetans pratik e gidans lo lafason pour ed bann zenn ek zot paran osi konpran bann size konsernan relasyon e osi lasante seksyel. Sa proze i annan bi ed bann paran e donn bann zenn konnesans e konpetans neseser lo lasante seksyel e relasyon pour zot byennet. Sa linisyativ i pou donn formasyon spesyalize bann travayer NCC e Lopital Sesel pour zot kapab transmet sa konnesans avek bann zanfan e paran dan lanvironnman ki an deor lekol. Sa pou osi permet ledikasyon seksyel ariv kot bann ki napa akse avek li atraver bann progranm formel. E zot pe swete ki ava annan en lot progranm parey pour bann manrmay lekol eksepsyonnel. Responsab formasyon, ledikasyon e resers kot NCC, Fatma Bibi, i koz lo bann pwen kle ki zot in koz lo la dan sa sesyon e ki i dir ler zenn a pli enformen, petet sa a ede avek bann ka labi ki annan e bann fleo sosyal. Dan training li menm li, nou'n kouver en pti pe gender, nou'n war bann gender norms, nou'n war seksyalite li menm li, nou'n koz bokou lo lemosyon ki vin avek, nou'n war en pti pe bann sexually transmitted diseases. I annan en kantite diferan topik ki relye avek sexuality ki'n ganny touse dan sa training. Definitivman, i annan bann topik, i annan bann krwayans relizyez ki i annan serten keksoz ki zot pa tro santi zot alez pour nou adres avek zanfan. Me selman, ler nou, nou pe fer bann training avek zanfan, nou toultan demann paran zot konsantman, akoz i, after all, i zot zanfan. Me selman, en keksoz ki nou bezwen konsyan osi ki sosyete ki mannyer in arive la, i annan serten keksoz ki nou pa pou kapab kontinyelman pa adrese. Akoz zanfan pe grandi, nou ava adrese dan en fason ki apropriye pour laz sa zanfan. I annan serten term kekfwa nou pa pou servi avek zanfan, me selman nou pou bezwen pe adres sa bann keksoz avek nou zanfan pour nou kapab, parey nou war, sov nou bann zanfan. Akoz i annan kantite move lenfliyans deor, zanfan i ganny bokou lenformasyon ki pa neseserman kredib, e la i en loportinite pour zot ganny lenformasyon ki kredib. Stephanie Charlette, ki responsab progranm lasante pour lekol, adolesan e lazenes kot Minister Lasante, i dir ki dan sa sesyon in annan bokou eleman enportan ki kapab fer bann zenn pran bann desizyon pli enformativ kot i konsern relasyon e lasante seksyel. Nou konnen pour dir konmela i annan bokou bann zenn ki angaz zot dan bann risky behaviours. So sa progranm ledikasyon ki apel Comprehensive Sexuality Education, li menm li en curriculum avek bokou topik ki i fer ou realiz ou prop lekor, ou menm ou well-being, who am I, ou bann valer, ou devlopman. So i bann lenformasyon kredib ki nou kapab donn nou bann zenn dan lasosyete pour zot kapab fer bann bon desizyon dan zot lavi e pour anpes zot tonm dan bann move lenfliyans. Daniel Malvina, en partisipan, i dir ki mannyer sa sesyon pou ed li dan son lavi toulezour. Comprehensive Sexuality Education, ki ti vreman, anfen, mon leksperyans, mon swete ki nou'n partaz mon leksperyans, ti vreman enteresan, ti profon, e mon pou dir pwisan osi. E alafen, sa bann skills e knowledge ki nou'n gannyen, mwan lo mon kote, in fer mwan vin en pe pli konsyan, en pti pe, ki mon ete konman en zonm dabor, dan mon seksyalite zonm, e ki lot, ki mon konsider konman fanm i ete dan son seksyalite fanm. Dezyenm pwen, sa ki mon'n gannyen, in fer mwan vin pli konsyan osi mon lavi lafanmir. OK? Mon zanfan, mon madanm, ki mannyer mon pou apros li, ouswa ki mannyer mon pou mye apros li dan nou relasyon toulezour, zanfan, petet ki mon kapab korize dan mon rol konman en zonm, konman en papa, sa osi in ganny touse. Apre sa sesyon, bann partisipan in ganny en sertifika. Sa ti nou bilten nouvel. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Bonswar.